Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan lagi perbincangan kita dengan berkenaan dengan 21 sifat kepimpinan untuk abad 21. Kali ini yang ke-20 ya. Tapi ini bukan sepakat untuk abad 21 juga, tapi juga berlaku untuk abad-abad yang berikutnya sehingga akhir zaman ya. Kali ini yang ke-20. Yang ke-20 ini adalah kuat dan sihat ya, kuat dan sihat. Jadi kekuatan jasmani ini amat penting ya bagi seorang pemimpin ya, kuat jasmani dan sihat ya. Sebab demand kerja kepada orang-orang pemimpin ini amat berat ya, amat besar ya. Bukannya calang-calang kan. Masa Rasulullah tu 16 kali perang. Perang bukan macam sekarang main tekan button ya, tak. Perang lawan betul-betul kan. Jadi kuat dan sihatnya adalah amat penting kan. Dalam Quran ada disebutkan pasal betapa pentingnya kuat ni ya. Ketika Allah melantik Talut ya. Ingat ya, orang Yahudi itu kan ketika dia lepas diselamatkan oleh Nabi Musa dari Mesir sampai ke Palestin tu, mula-mula tu okeylah. Lepas tu mereka berpecah. Mereka telah dizalimi oleh seorang raja lah, Jalut kan. Jalut Goliath, orang putih tahu Goliath ya. Jadi orang Yahudi ni telah berdoa kan, minta rasulnya berdoa, Nabi Sam'un tak silap saya, Nabi Sam'un ataupun Samuel kan, Samuel ya, Sam'un. Akhirnya doa mereka dikabulkan oleh Allah SWT. Allah telah menurunkan wahyu kepada Nabi Sam'un tadi, Nabi Samuel tadi kan, untuk melantik Talut jadi raja kan. Orang Yahudi bantah, dia kata apa ni, dia orang biasa je kan, kami ni orang lagi kaya, keluarga besar, patutnya bukan dia je raja kan. Tetapi dalam Quran Allah sebutkan situ sebabnya sesungguhnya Allah telah melantiknya Talut menjadi raja kamu dan telah mengurniakan kelebihan dalam lapangan ilmu pengetahuan dan kegagahan tubuh badan ya. Allah telah al-ilm wal jism kan, maknanya jasmani yang kuat. Allah telah kurniakan ilmu yang luas dan jasmani yang kuat, badan yang kuat ya. Jadi dengan pengetahuan yang luas ya dan juga badan yang kuat ini, Talut telah berjaya menyatukan orang Israel, Bani Israel, telah mengajak mereka kembali beriman kepada Allah SWT, dan akhirnya mereka pergi perang lah, lawan Jalut. Jadi perlawanan Jalut ni ada Nabi Daud kan. Nabi Daud ni pun badannya kecil tapi dia kuat. Dia kuat. Kalau ikut ceritanya ketika dia nak pergi perang tu, abang dia, adik dia gitulah kan. Saudara lelaki dia lah kata, kamu nak perang kamu kecil je kan. Dia kata aku singa pun pernah aku bunuh, kata dia kan. Macam tu lebih kurang lah kan. Jadi bila ketika Jalut cabar kan, siapa yang boleh lawan satu sama satu, semua orang takut sebab Jalut di badan tegap besar ya, gagah kan. Dan dia pakaiannya pun hebat kan, pakaian besinya apa semualah, senjata dia pun hebat. Nabi Daud ni kecil je kan, tapi dia badan dia kuat kan, ya. Dan akhirnya kita tahu Nabi Daud telah dapat membunuh Jalut ya, dengan kekuatan badan dia lah kan, dengan akalnya sekali lah, dengan takdir Allah dia dapat membunuh Jalut lah kan. Itu pentingnya bagaimana akhirnya Nabi Daud menggantikan Talut dia menjadi raja ya, menjadi raja. Begitu juga ya dalam kes Nabi Musa, ketika dia telah dihalau dikejarlah, diburu oleh Fir'aun kali pertama itu ketika dia membunuh seorang Kipti itu kan, dia lari dan akhirnya dia diselamatkan oleh Nabi Shu'aib ya. Dan Nabi Shu'aib telah mengambil dia bekerja atas recommendation anak perempuan dia itu. Dalam Quran disebutkan sungguhnya di antara perempuan yang berdua itu berkata, wahai ayah, ambillah dia menjadi orang upahan atau orang bekerja. Sungguhnya sebaik-baik orang yang ayah ambil bekerja ialah yang kuat lagi amanah. Ya, perkataan kuat dan amanah kan. Qawiyun al-amin kan, al-amin ya. Kuat dan amanah. Jadi kuat tubuh badan ni penting ya untuk memimpin. Dan kita tahu bahawa Nabi Musa telah memang menjadi pemimpin lah. Dia telah memimpin dan telah berjaya bertentangan dengan Fir'aun untuk menyelamatkan orang Israel ya. Dan juga dalam satu riwayat Muslim, Rasulullah bersabda kan, orang mukmin yang kuat lebih baik dan disukai oleh Allah daripada mukmin yang lemah ya.
Dan juga dalam hadis-hadis sahih ada banyak menunjukkan bahawa Rasulullah telah merintahkan supaya, ada banyaklah panjang hadis-hadis ini kan, merintahkan supaya kita menjaga badan kita lah kan. Bahkan menjaga tidur kita kan. Jadi dalam satu hadis ni kan, Abu Abdullah kan menceritakan bahawa Nabi telah mempersaudarakan ketika lepas hijrah kan, Rasulullah persaudarakan orang Mekah dan orang Madinah kan. Jadi telah mempersaudarakan Salman Al-Farisi dengan Abu Darda kan. Jadi setelah itu Salman mengunjungi Abu Darda dan dia melihat Abu Darda berpakaian kerja yang tidak mengenakan pakaian yang bagus lah, baju compang-camping tak elok lah kan. Salman bertanya kepadanya, "Wahai Abu Darda, kenapa engkau berpakaian seperti itu?" Maka Abu Darda menjawab, "Saudaramu Abu Darda sedikit pun tidak perhatian terhadap isterinya. Di siang hari dia berpuasa dan di malam hari dia selalu solat malam." Lantas datanglah Abu Darda dan menghidangkan makanan kepadanya seraya berkata, "Makanlah, sungguhnya aku sedang berpuasa." Dan Salman menjawab, "Aku tidak akan makan hingga engkau makan." Lantas Abu Darda pun ikut makan. Maka tatkala malam telah tiba, Abu Darda pergi untuk mengerjakan salat. Akan tetapi Salman menegurnya dengan mengatakan, tidurlah kan. Dan dia pun tidur. Tak lama kemudian dia bangun lagi dan hendak solat. Dan Salman berkata kepadanya, "Tidurlah." Kan? Ketika malam sudah larut, Salman berkata kepada Abu Darda, "Wahai Abu Darda, sekarang bangunlah." Maka keduanya pun mengerjakan solat. Setelah selesai solat, Salman berkata kepada Abu Darda, "Sungguhnya Tuhanmu mempunyai hak atas dirimu. Badanmu mempunyai hak atas dirimu. Dan keluargamu juga mempunyai hak atas dirimu. Maka tunaikanlah hak mereka." Kan? Kemudian Abu Darda pun mendatangi Rasulullah dan menceritakan kejadian tersebut kepadanya. Maka Nabi menjawab, "Benarlah Salman lah." Ya, benar Salman ya. Jadi badan kita pun ada hak ya. Jadi jangan duk sibuk dengan hanya salat, puasa kan, beribadah sampai kita tak cukup tidur ya. Jadi menjaga tidur ni pun penting jugalah kan. Jadi bahkan ya kalau sakit kan pun kena ubatlah kan. Rasulullah bersabda, "Sungguhnya Allah telah menurunkan penyakit dan ubatnya. Allah menjadikan ubat bagi setiap penyakit, maka berubatlah. Tetapi jangan berubat dengan yang haram." Kan riwayat Abu Daud ya, hadis Rasulullah kan. Allah dan dia dalam itu sebutkan ubat memang ada. Segala penyakit tu Allah turunkan dan ubatnya pun Allah turunkan juga. Makan dah ubat tu kan, kecuali jangan yang makan yang haram kan. Jadi begitulah dan kita tengok Nabi Ayub kan. Nabi Ayub ni pun dia sakit kan, sakit lama, sakit kuat kan. Tapi akhirnya dia baiklah kan, dia berdoa dan akhirnya dia inilah kan, dia baik sebab ada air kan, dalam surah Sad tu kan Allah berfirman ya, hentakkanlah dengan kakimu. Setelah ia melakukan, maka terpancarlah air kan. Lalu kami berfirman, ini ialah air sejuk untuk mandi dan untuk minum kan, untuk menyembuhkan kamu. Dan kami kurniakan lagi padanya kekeluargaannya dengan sekali ganda ramainya lah. Jadi dengan ubat air tadilah. Jadi sampai sekarang perigi tu ada lagi kan. Siapa yang pergi ke Sandi Urfa di Turki tu boleh tengok perigi tu, memang banyak orang pergi ambil air tu untuk menjadi penawar ya. Itu dia ya. Seorang pemimpin tu kena jaga kesihatan dia kan, jaga dia punya kalau sakit kena berubat cepatlah sebab tugasnya sangat berat. Seorang pemimpin bukan calang-calang kerja dia kan. Jadi tidur pun kena tidur, jangan tak tidur malam kan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.